nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intra vos are Agitorum nostrum in nomine Domini. Conviti Deum, Clende, Beatum Eis Semper Virginum, Beatum Michaela Conchum, Beatium Baptistum, Sanctus Apostles Petro Paolo, omnes Sanctus Vibis Fratres, qui becavit in discotatione verbum opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ilia precaperat mea semper virginum, beatum Michaela Conchum, Beatium Baptistum, Sanctus Apostles Petro Paolo, omnes Sanctus Vibis Fratres, orare per me, et omne Deo nostrum. Amen. Miserata vestum independens Deus, et misperatus vestus, vigilat vos vitam aeterna. Interdensum Matthews from the missionem peccatorum nostrum tibi nobis summum bens misericors Dominus. Amen. Deus te convos vivificabis nos. Ostende nobis Domine misericordiam tuas. Domine exaduratio mea. Dominus vobiscum. Oremus. Domini Jesu omnigene fectata celestum terrestum et infinorum, quia Dominus factus est obedientus quae mortem autem crucis. Ideo Dominus Iesus Christus in gloria est Dei Patris. Domine exaduratio meam, acclama meas et te veniat. In nomine Jesu omnigene fectata celestum terrestrium et infinorum, quia Dominus factus est obedientus quae mortem autem crucis. Ideo Dominus Iesus Christus, in gloria est Dei Patris. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus, flectamus genera. Levate. Praeste quasimus omnipotens Deus, o qui nostros excessibus instantante effectimo, per unigenite filitur passionis libere, qui tecum vidas regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Isaiah Prophete, haec dicit Dominus Deus, dicite Filios Ian, ecce salvata tuas venet, ecce merces eos cum eo. Quis est iste qui venet de Edom, tinctus vestibus de Bosra, iste formosus in sola sua, guardians in multitudine fortitudine suae, ego qui liqui justitium et prognator sum ad salvanda. Quare ego rubum est fundamentum tuum, et vestimenta tuum, sic concanti in tuctorum, Tocula calcavi solus, et de gentibus non est ver mecum. Calcavi eos in fora mea, et collocavi eos in ire mea, et aspersus est sanguinis eorum super vestimenta mea, et omne indementa mea iniquinavi. Dies evolutionis in corda mea, annus redemptionis meas venet. Circumpexi et non erat auxiliata quisiti et non fuit, qui adjuvaret, et salvavit mihi brachium meam, et indignatione mea ipse auxiliata est mihi, et conculcavi populos in furore mea, et inebriavi eos in indignatione mea, et detraxi in terra virtutum meum. Miserationis Dominus recordabo laudum Domini super omnibus quae redit nobis, Dominus Deus nostrum. Deo gratias. Ne avertis faciam tuum apura tua, quanum tribula velocita exadi me. Sara me fac Deus, quanum intravit aquae usque et anima me, infixusum in nemo profundi, et non est substantia. Dominus vobiscum. Oremus. Deus qui pro nobis filium tuum, crucis papillum sabiri voluisti,
ut iminici ad nobis expelleus potestatem, concede nobis familis tuas, ut resurrectionis gratiam consecramo, unum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitus regna, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Orens. Ecclesia tua quaesimus Domine, prestas grada subite, ut destructus advers tantibus et aerobus universus, securitivi serent libertate, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitus regna, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiah Prophete, in die basilis, dixit Isaias Domini, quis credit auditi nostro, et bractem tuum quia revelatum est, et ascendet sicut virgulutum corum eo, et sicut radix de terra scienti, non est species ei, neque decor, et fidimus eum, et non erat expectus, et deseravimus eum, despectum et novissimum viorum, verum dolorum, et scientiam infimitatem, et quasi absconditus votus eus, et despectus unde nec reputabimus eum. Vere languores nostras ipsi tulit, et dolores nostras insupportabit, et non putabimus eum quasi lepriosum, et pecusum Deo et humiliatum. Ipsi atum vulneratus est propter iniquitatis nostras, aturitus est propter scalera nostra, discipina patris nostra super eum, et devora eis sonati sumus. Omnes non nos quasi ovis eravimus, honestcusque in viam suam declinat. Et posuit Dominus in ea iniquitatem omnium nostrum. Ablatus est quia ipsi voluit, et non apparet ossuum, sicut ovis ad occultium dulcetur, et quasi agnus coram tomnente se obnoscet, et non apparet ossuum. De angustia et de judicia sublatus est, generationis est quis inerabit, quia abscissus est de terra viventium, propter scelus propri me pecussus eum, et dabit impios pro sepura tua, et divinitum pro morte sua, ea quod iniquitatem non fecerit, neque dolores fecerit in ore eis, et Dominus voluit conteere eam infirmitate, si possuere pro peccato animum suum, videbant semen logativum, et voluntas Domini in manna eis digegatur, pro ea quod laboravit anima eis, videbant et serabitur, in scientia sui justificavit ipsi justus servus meus mortus, et iniquitatis eorum ipsi potavit. Idiot dispersium ei plurimus, et fortium dividet spolia pro ea quod cadit in mortem animum suum, et cum scalera reputatus est, et ipsi peccata mortuorum tulit, et pro transgressus rogavit. Deo gratias. Domine exaudirat me, neclama me secte venia, nea fedes faciam tuum a me, in quaecunquam die tribulor, inclina et me aram tuum, in quaecunque die evocare te, velocida exaudi me, quia defecit sicut frumus Deis mei, et ossia mei sicut in fluxiora confluxusum, percussum sicut fernem, et arico meum, quia opludus sua mendicari panem me, tu exergens Domini, miserabis Sion, quia venit tempus miserendi eis. Passi Domini nostri Iesu Christi secundum lucum, in ere tempore, approquabit dies festus asamorum, qui dicita Pascha, et quirebam principes sacerdotum, et scribi quomodum Iesu interficerit, timebant verum plebam,
intravit autem Satanas in idem, qui coordinabitur uiscotes, idem Dei duodecim. Et aber et licudus est, cum principes sacerdotem et magistratibus, quem memodum illum tradiderent eos, et cavici sunt, et pacti sunt pecunium illi dare, et spolondit, et quaebant opportunitatem o traderent illum sine turbis, venet autem dia asamorum, in qua necesse erant occudi Pascha, et missit Petrum et Johannens dicens. Euntus parate nobis Pasco, ut mendicemus, et illi dixerant, ubi vis peremus, et dixit ad eos, ecce intra intibus verbis incivitatum, occurrent verbis homo quidam amphorum aquae potans, sequimini eam in domo, in qua intrat indicebant paterfamilios domus, dicit tibi maesta, ubi est divisorium ubi Pasco cum discipulus meus mendicem, et ipse ostendit verbis canaculum magnum statum, et ipse parate, Iontes autem invenit sicut dixit illis, et parat verent Pascha, et cum factum esse horis conscribit et duodecim apostolo cum et illis. Desiderio deseravi hoc Pascha mandicare verbiscum, andiquam patur. Dico enum verbis, quia ex no hoc non mendicaber illa donec implea in regni Dei, et acceptet calice gratias eget, et dixit, accipite et dividite inter nos, vos, dico enum verbis quod non bibem Dei generatione vitas, donec regnum Dei veniat, et acceptet pane gratias eget, et freget et didinic eos dicens. Hoc est corpus meum, quod pro vobis dator, hoc facite in memicarationem. Simulte calicem postquam sonavit dicens. Hic est calix Novi Testamentum in sanguinem mea, qui pro vobis fundator. Verum tam ecce manus tradentus mei, mecum esse mensa. Et quidem filius hominis, secundum quod definitum est fade. Verum tam ve homini illi, per quem tradetur. Et ipsi shipe erant quaere inter se, quis esset ex eos, qui hoc fracturus esset, facta est autem et confidentio inter eos, quis eam videretur eos major, dixit autem eos, reges gentium dominata eorum, et qui potestatem habent super eos benefici vacantur, vos autem non sic, se qui major est in verbis, fiat sicut minor, et qui possessor est sicut ministrator, non quis major est, qui recumbit, et qui ministrat, non e qui recumbendit, ergo autem in media vestrum sum, sicut qui ministrat vos autem estes, qui permanisti mecum in tentationibus meas, et ergo dispono vobis, sicut deposerat mihi pater meus regnum ut ideatus, et bibiatus super mensum meum in regno mea, et sediatus super thronos, judicanus duodecim tribus Israel, et autem Dominus, Simono, ecce Satanas expedivit vos, ut quibararet sicut triticum, ego autem regave pro te, ut non deficient filius tue, et tu alaquana conversus confirma fratrus tuus, qui dixit ei, Domine tecum paratus sum, et in carcerem, et in mortem ire, et illi dixit, dico tibi Petre, non cantabit hodie gallus, donec ter abinos nosse mei, et dixit eas, quando missi vos sine seculo, et pera et calamentus nunquid aliquid defuit vobis. Et illi dixit, Nici, dixit ergo eas, sed nunc qui habet saeculum, tollit similiter et peram, et qui non habet, vendet tunicum suum, et emettit gladium, dico enum verbis, quodam ad hoc, quod scriptum est, apportet implere in me, et cum iniquitas deputatus est, etiam qui sunt te me finem habent, et illi dixerant, Domine ecce dura gadii hinc, et illi dixit eas, satus est. Et ingressus ibet secundum constitutum in montem Olivara, secudi sunt autem illum et discipuli, et cum venisset ad locum dixit illis, orate ne intratus in tentationem,
et ipse avotus est, ab eos quantum iactus est lapidus, et posit gentibus orabit digens. Partus vis transfer calicem istima me, verum tarum non me voluntas, sed tua fiat. Apparat autem illi angelus decella, confitans eum. Et factus in agonia, prolixus orabent, et factus est dura eos, sicut gota sanguinis decurrente in terra. Ecum surrexit aberratione, et vinistus ad discipulos suos, invenit eos domientes praetristitia. Et illis, quid domitus, segite orate, ne intratas in tentatione, ad hoc eloquente, et ceterba, equi vacabatur Judas, unus Dei duodecim, anticitebant eos, et promulgavit Iesu, oros colorate eum. Iesus autem dixit illi, Judas oculos filius hominis traditus, videntes autem he, qui secula ipsum erat, quod futurum erat dixerunt ei. Domine si percutimus in gaudio, et percussus unac sexulis servum principes sacerdotem, et amputavit auriculum eos dexterum. Respondens autem Iesus et, senitiusque hoc, et cum te dixit auriculum eos, sonavit eum, dixit autem Iesus ad eos, qui venit ad se, principes sacerdotem et magistratus templi et seniores. Quasi ad latronum existis cum gaudius et frutistibus, cum quodilie vobiscum fueram in templo, non extendistis manus in me, sed haec es hora vestra et podnatas tenebrarum, comprehendentes autem eum, duxerunt ad domum principes sacerdotem. Petrus autem sequeba allonge, accensor autem igni immediatri, et circumcisentibus illis erat Petrus in mediorum, quem cum vidisset ancilia quaedam sedentem ad lumen, et cum fuisse in utua dixit, et hic cum illa erat, at illi negavit eum dicentes, malea non novi illum, et post pulsum alias videns eum dixit. Et tu de illius est, Petrus vere et, o homo non sum, et inter valio factor quasi hori unus, alias quicquam affirmabunt dicens. Vere et hic cum illa erat, nam et Galileus est, et Petrus, homo nescio quid dicus, et continue ad hoc ille loquente cantavit Gallius, et conversus Dominus respexit Petrum. Et recordatus est Petrus verbi Domini, sicit dixerant, qui epuscam Gallius cantat, terme negabis, et ingressus foris Petrus flevit amare, et viri quae tenebant illum, et iebant ei cadentes, et balavavant eum epusice ebant faciem eos, interrogabant eum dicentes, proptisa quis es, qui te percussat, et alia multa blasphemantes dicebant in eum, et ut factus est Dios, convenem seniores plebis, et principes sacerdotem et scribe, et duxerunt illum in concilium suum dicentes. Si tu es Christus, dic nobis, et illis, si verbis dixero non credetus bici, si autem et interrogavor non respondebitus, mici neque demit etus, et hox autem erat filius hominis, sedens et dexteros virtutus Dei, dixerunt autem omnes, tu ergo es filius Dei, qui ait, vos dicitus qui ergo sum. Ad illi dixerunt, quid ad hoc remis testimonium, ipsi anim audivimus de ora ex, et surgens omnes multitude erum, duxerunt illum ad Pilatum, shaperunt autem illum accusare dicentes, hunc invenimus subvertentum gensum nostrum, et probientem tribuata dare Caesarea, et dicem se quistum regnum esse. Pilatus autem interrogavit eum dicens, tu es rex Judiorum, ad illi respondens et tu dicus. Et autem Pilatus ab principes sacerdotem et turbis, dici invenia causa in hoc homine, ad illi invelascebant dicentes, commovet populum docens per universum Judaeum, incipientes a Galilea usque hoc. Pilatus autem audiens Galileum interrogavit si homo Galileus esse,
et ut cognovit quod de Herodes potestates esse, mimisset eam et Herodem, quia et ipse Jerusalemus erit illi diebus. Herodes autem visu Jesu, Gavesudi es vade, erant enum cupiens ex multa tempore videri eam. Ea quod adi erit multa de ere, esperabant signum aliquod videre ab ea fieri. Interrogabant autem eam multos sermonibus, et ipse nici illi respondeba. Stabant autem principes sacerdotem, et scere constanta accusantes eam. Sperevat autem illum Herodes cum exitus sua, et elucit induam vesta albe, et remissit ad Pilatum. Et factum sunt eminiti Herodes, et Pilatus in ipse die. Nam antia eminiti erant ad inventum. Pilatus autem convocatus principes sacerdotem, et magistratibus et plebe dixit ad illos. Obtuli istus mihi hunc hominum, quasi avertum populi, et ecce ergo coram verbis interrogans, nulli causam inveni in homine, ister ex his, in quibus eam accusatus. Sed neque Herodes, nam remissi vos ad illum, et ecce nici dignum morti actum est ei, emendatum ergo illum dimittum. Necesse autem habebant dimiti eos per diem festum unum. Exclamavat autem semi universa turba dicens, tolle hunc et dimiti nobis Barabbam, qui erant proptus editionem quaddam factum in civitate, et homicidium missus in carcerem. Iterum autem Pilatus locutus est ad eos, volens dimittere Iesum. Ad illi acclamabant dicentes, Crucifice, crucifice eam. Ille autem tertio dixit ad illos, quid enim mali fecit iste, nullum causam mortuis invenia in eo, corrupium ergo illum et dimittum. Ad illi instabant fortibus magnus, postulanus et crucificetur, et invelascebant fortis eorum, et Pilatus adjudicavit fieri petitionis eorum, demissit autem illis eam, qui propter homicidium et seditionis vociferant in carcerem, quem petebant. Iesus vere tradit voluntati eorum, et cum dicerent eam, apprehenderent Simonum quendam, Sirentiam venientem de villa, et posuerent illi crucem portare post Iesum. Sequebantur autem illi multa turba populi, et malerum quae plagebant et lamentambantur eam. Conversus autem ad illis Iesus dixit, Filia Jerusalem, nolite flere super me, sed super vos ipse flete, et super filios vestros. Quaenam ecce venit dies, in quibus dicent, beatus steriles et ventrens, quia non generant et ubera, quae non lacta verant, tunc excipient dicere montibus, cadeti super nos et collidibus, operite nos, quia si in viridi lingua hanc faciant, in oridio quid fiat, dicebantur autem et aliudura nequam cum air, ut interfecerentur, et postquam venit in locum qui vacata calvare, ibi crucifixerent eam, et latronus unus et exteris ad alturum et sinistris. Iesus autem dicebant, Pater, dimiti illis non enum sciant quid faciant, dividendes vere vestimenta eos viserant sortes, et stabam populus spectans, et deridebant eam principes cum eos dicentes, alio salvus fecit, se salvum facie, si hic est Christus de electus, et debant autem et milentes et genentes et accetum offerentes ei et dicentes. Si tu es rex judiorum salvum te fac, erat autem et superscriptor, scriptus super eam literis Graecus, et Latinus et Hebraeus. Hic est rex judiorum, unus autem de his, qui pendebant latronibus blasphemab eam dicens. Si tu es Christus, salvum fac te me ipsum et nos, respondens autem alteri inquibant eam dicens, neque tu temes Deum, quod in eam damnatione est, et non quidem iste nam digna factus recepimus, hic vere dici maligesset, et dicebant ad Iesum,
Domine memento me, cum veneris in regnum tuum, et dixit illi Iesus, Amen dico tibi, hodie mecum eris in paradiso, erat autem fere horae sexta, et tenebrae factus sunt, in universum terram usque in horum nonum, et obscuratus est sol, et velum tempum scissum et est medium, et clamans voce magna Iesus heit, Pater, in manus tuas commendo spiritum meum, et haec dicens expiravit. Videns autem centurio, quod factum furor glorificavit Deum dicens, vere hic homo justus erat, et omnes turbierum, qui summa adderant et specularum istud, et videbant quae fiebant, perseguentes pecora serventebantur, stabit autem omnes nerti eos longe, et muleres quae secuti eram a Galilea, hinc videntes. Et ecce vera nomini Iesu, qui erant decure, ver bonus et justus, hic non consurere consilio, et actibus eorum aberam ethea civitati Judea, qui expectabant et ipse regnum Dei, hic excessus ad Pilatum, et Peter corpus Iesu, et depositum involvit Sidone, et posuit eam in monumenta exciso, in quo nondum quisquam positus fuerat. Dominus Vobiscum. Oremus. Domine exaudirat sine mem, et clama meas et te veniat, ne efficias facem tuum. Amen.
Paramnia secula seculorum. Dominus obistum. Sursum cordam. Gratias agamus Domini Dei nostra. Vere dignum et justum est, tecum et salutari, nos tibi semper dibique gratias adjure. Dominus sancti pater omnipotens eterna Deus, qui salutum humanus genus in lingua crucis construisti, ut omnes mors albate inter vita resurgerat, equi in lingua vincebat, in lingua quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Perque maius fadum tuat, laudon angeli, adorat dominationis Roma potestates, Celice veritas ac beatum seraphim, sociat exultatione concelipam, conquibus et nostris votus et domitie ibies deprecamo, subisci confessione decentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, penis in tela gloria tua, Hosanna excelsis. Benedictus que venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Deus amamos Dominus Sanctus.
nobis quoque peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Oremus receptus salutaribus moniti divina institutione formatia demus dicere. Pater noster qui es in celis sanctificete nomen tuum, advene regnum tuum, fi voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittabus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini et sit semper vobiscum. Agnus Dei Catullus Gata Mundi, misericordia nobis. Agnus Dei Catullus Gata Mundi, misericordia nobis. Agnus Dei Catullus Gata Mundi, dona nobis pace. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus.
Perdomen conflicte temperatum, qui elevans aliisti me et adversite fernum auri, tu autem Domine in aeternum permanens, tu exertus miserabilis Sion, qui venet tempus miserendi eos. Dominus Vobiscum. Oremus. Largive sensibus nostris omnipotens Deus, ut per temporalum filio tuo mortem, quam maestere veneratis tanto, vitam et te nobis fidisti, perpetuum confidamus, Pernum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convividas regna, et in unitate spiritus sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Quaesimus Dominus Deus nostro, o quos divinitribus participana gadiri, humanus consines libera curriculus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convividas regna, et in unitate spiritus sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, communata capita vestur Deo. Respice quaesimus Domini super hen familiam tuum, pro qua Dominus nostris Iesus Christus, non duitavit banibus tardi non sentiam, et quitus spiritum mentum, qui te convividas regna, et in unitate spiritus sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus Vobiscum. Benedicamus Nomen. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater Filius et Spiritus Sanctus. Dominus Vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Johannem. In principe verbum podem Deus and Macadam Patripodem. Omnipsa factus onus, initsi factibus nihil factum est, initsi vita et vita lux omnem. Et lux internus lutate et emina comprendur. Fiat homus misodea cum in amoratia has, equan testamane praetulimus, muscaderum per lumen. Non lux testamane praetulumine, lux vere quae luminus omnum hominum venitum mundum. In mundura animus factus eis, luminus ei nocturne vidim, propter vanidal so manner tripper. Quoquenum trepine and Deus first nana filius Dei furi. Esgrimia esgrinonex inguinis neques, fonancanis neques, fonantade vire, sed exter nati sunt. Et babam cari fractum est, et habita piti nobis, et pitimus coes quoquesi ingenie patre, panem gratiae et veritatis. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do cry the banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn thou, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show to us the best fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, the Holy Mother of God. Let us pray. God, our refuge and our strength, look down in mercy on thy people who cry to thee, and by the intercession of glorious Immaculate Virgin Mary, Mother of God, also Joseph, her spouse, and thy blessed apostles Peter and Paul, and all the saints, in mercy and goodness, hear our prayers for the conversion of sinners, and for liberty and exaltation of our Holy Mother, the Church, through the same Christ our Lord. Holy Michael the Archangel, defend us in the hour of battle. Be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God restraining, we humbly pray, and do thou open to the heavenly host. By the power of God, cast down to hell Satan and all the other evil spirits who run through the world, seeking ruin of souls. May Sacred Heart of Jesus. May Sacred Heart of Jesus. May Sacred Heart of Jesus.